Apa raka iya? Mulai mika? Eh? Mulai mika? Oke, selamat pagi menjelang siang, guys. Kita akan memasuki kegiatan ibadah singkat atau kebaktian untuk prosesi adat ma'palele atau pemindahan jenazah dari rumah kediaman ke rumah tongkonan di rumah almarhum Anton Surito Pangalinan di Kalumpang. Hari ini akan dipindahkan jenazahnya ke tongkonan Papararukan di Tagari Pulio, Balusu. Dan untuk memulai kegiatan ma'palele akan dilaksanakan kebaktian singkat dulu atau ibadah pemberangkatan jenazah dari rumah kediaman almarhum ke rumah tongkonan. Ini sudah selesai tandu atau bulian yang kita akan pakai nanti memindahkan jenazah dari rumah ke tongkonan. Oke. Jadi kegiatan kita hari ini mulai berangkat dari rumah kediaman almarhum di sini di Kalumpang menuju tongkonan Papararukan di Tagari Pulio, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Kebaktian akan dilayani oleh Gereja Toraja, Jemaat Kalumpang, Klasis Balusu. Bungkaran kadangku kukua, salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro'. Salama' siria kamarampasan. Salama' siang lako kita mintu' sola nasang. La langnganpa' messiman, la rekkepa' mengkatabe' lako kamu massola nasang. Tabe' lako to mangka dipilei langsa', ditonno' bua kayu matasak, sa'buran to ma'kamaya lan kombongan, pandita, penatua, na diaken. Tabe' lako taruk bulawanna Puang Balusu. Tabe' lako injo' anggota Ketua DPRD Kabupaten Toraja Utara, ba'tu malute disa'bu Nene' Tangaran. Tabe' lako to ma'parenta. Tabe' lako injo', lako ambe' Pembukaan tu marassan la dipogau' Kadika. Ma'penduanna kamenomban tu la napana'ta to ma'kamaya lan kombongan Kalumpang. Ma'pentallunna iamo tu kada mali' dio mai rapu ba'tu keluarga masussa tu la nasoyanan injo Ne' Tangaran. Ma'penna'pa'na istirahat, na ma'pellimanna penutup. Iamoto tu tonorang sara' la taolai attu totemo. La tonorang sara' ma'penduan, iamotu kamenomban la napana'ta majelis gereja, pandita la ullesangi tu kadanna Puang, anna iatu pemimpin liturgi Ibu Diaken Tita Lestari. Kepada Ibu Diaken Tita Lestari diberikan kesempatan. Matua siulu' sola nasang, ta rapa'mo ma'rokko, ta mentireke lako Puang. Lako kalemi, o Puang, buntu batungku, angku mengkara'pa. Da'mi ma'pakappa untirona'. Belanna iake ma'pakappakomi, susimo to diong kaburu'. Perangi tu pengkamaseku, ke metambana', umpalaku pa'tunduan sia ke unnangka'na' limangku lako inan maindanmi. Ke mempala'na' lan marioku. Puangmo kamatotoranku sia pentilindunganku. Rande pala'na', toena' sia tadoina' pa'pakatana. Tabendan sola nasang tu bisanna bendan, tapenanian ma'pamumbukmo bara'. Napotete tu mangka umpadadi langi' sola lino. Kamamasean, kamaturuturan na kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe', Puang Yesu Pela'bak na Puang Penaa Masallo', urrondongkomi sola nasang. Sia lu lako duka kalemi. Kaparannuanta lako Puang lan kamasussan, nakua tu kadanna, belanna naissan tu garaganta sia nakilalai kumua kita te losso' bang. Iatu tolino susi bang riu katuoanna, sia susi bunga-bunga dio lu padang, susi dukamo ia menta'bi to. Ia anna iri'i angin pa'demi naurunganni, tae'mo anna peamu'i inanna. Apa iatu kamasokananna Puang tempon dio mai landa' lako attu situran, lako mintu' to ungkataku'i. Sia iatu kamaloloanna untaranak lan to mimi'. Ponno tongan penaangki. Ponno tongan penaangki, ungkamali'komi Puang. O Puang, buntu batungki, tamba Iya. Apa namanya, anu, tunggu kita isi. Margito El Pondanan, wae. Terima kasih banyak. Sudah kirim bintang, bosku, Tuhan berkati. Kita akan dengarkan persembahan pujian dari keluarga. Ya, keluarga yang masih ada dalam rumah untuk bergabung, kita nyanyi. Oh, domi-domi. Lagu yang mana? Diklaim kayaknya ini, Le. Diklaim kayaknya musik ini, Le. Eh? Ada lagu rumah diklaim, no? Wah, mana? Banyak. Dan 0,5 ini. La dibasa sia la tarangi tarannung sola nasang tu diona kada pa'pakatana lan mai Sura' Madatunna Puang Matua, maikomi ta palako pa'tunduan, ta massambayang. Lan te tarampak ma'dusunna Puang, rampokan marintin belanna kara-kara kamatean. Mangka mitambai, mangka mikapeampang lan mai tangnga-tangngana keluarga, pa'rapuan, kombongan sia pa'tondokan inde Ambe' Kaboro'. Patiran sangka' la diangkaran lan te allo totemo Puang, kiparandanganni lan kamenomban, umbasa sia unnannungi tu diona kada maseromi lan mai Sura' Madatunna. O Puang, mindarakan te to tang pa'pelakan, to tang paissankan? Apa marangkan kumua Penaa Masallo'mi la disorong lako kami sola nasang, denni to ma'kataummi, tu la umparampoi sia ullesangi tu diona kada masero. Dennoupa' nallendu'i kadammi lan mai Sura' Madatummi, la mendadi pangada' sia pa'pakatana sundun lako kami sola nasang. Lan sanganna Puang Yesu, kirampo massambayang lako kalemi, Puang. Amin. Iatu pa'basanta kubude lan mai Pa'pudian 90 aya' 1 sae lako aya' 17. Puang Matua pentionganan matontonganna tolino tang marenneng. Passambayanganna Musa, to natonno' Puang Matua. O Puang, Kamumo tu mangka kipentilindungi tontong kisiosso'. Tonna tang dikombongpa tu buntu, sia tonna tae'pa ammi randukki tu kuli'na padang anna lino. Tempon dio mai landa' lako attu situran-turananna. Inang Kamumo tu Puang Matua. Kamumo umpasule tolino lako litak. Dikua ma'kada, suleko, e mintu' ma'rupa tau. Belanna iatu passangammi 1000 taunna, butungri to allo sangmai, pada mangka lendu' sia butung sangteponari bongi. Mipatallang tu tau iato mai sia butung to mamma', sule ke malambi' sia ten to riu lobo' tuona. Iake malambi'pi menta'bi sia lobo'. Anna iake makaroenni sae malayu anna marangki. Belanna sabu'kan diona kasengkeammi, sia roto'kan diona karebekammi. Midandan nasangmo dio mai olomi tu mintu' kakadakeangki, sia iatu kasalan membuningki naluangmo arrang olomi. Belanna mintu' allo katuoangki roto'mo diona kasengkeammi, sia kiupu'imo tu katuoangki butung to tindo. Iatu mintu' allo katuoangki 70 taunna. Iake marendengkanni 80 taunna. Apa iatu diposattuanna to kamasussan manna sia karussuan. Belanna madoi bang lendu' angki pa'de poto. Mindara unnissanni tu kuasa kasengkeammi sia karedekammi, sipato'na kadikatakurammi. Iamoto, adaekan umbilangi mintu' alloki angki appa' penaa kinaa. Messalemokomi, o Puang. Sangapa porakomi tang la messaile? Ala masei tu mai taummi. Pediai kamasokanammi tu penaangki ke malambi' angki mela'tek sia sende paiman angke tuoki. Pasende tu penaangki sitinaya tu allo mangka minii umpakario-riokan sia sitinaya taun kinii mangka untiro kamandasan. Sangapoi anna payan lako mintu' taummi tu penggaurammi, sia payan lako lan to mimi'na tu kamala'birammi. Sangapoi anna rampoikan kamanamananna Puang, Kapenombangki sia patontongangkan lan lu lalan limangki. Ondongpi iatu lalan limangki la mipatontong. Rampo inde to malambe'na tu kadanna Puang Matua mendadi pa'basanta lan te attu totemo. Umpengkaroto ia diona misa' pikiran sangka' lan te attu totemo. Ayat 10 lan pa'basanta. Iatu mintu' allo katuoangki 70 taunna. Ia kamarennengkanni 80 taunna. Apa iatu apa dipasakkuan to kamasussanganna sia. Ianna lan Sura' Madatu manassa dipokada lan dikua iatu umurta 70 taunna. Berarti ianna lendu' to bonus. Tolong perhatikan tanggal dan tahun lahir dari Ambo' Kaboro', kira-kira bulan. Kurang lebih 78 tahun. Menjadi pertemuan dan keluarga mereka keputusan semua luar biasa. Attu mangka nabenni Puang iatu diona Ambe' Kaboro' tuo lan te lino, menjadi ambe' lan tangnga-tangngana keluarga, menjadi to palea napake to ma'parenta. Kamu nonton di situ, kan? Menjadi Sua Puang Matua umpamale amponni iatu diona Sukaran Alukna Puang Matua. Jadi langsung dilakukan lomba sepeda lambat. Lomba sepeda lambat sampai ke garis finish. Diberikan untuk memulainya, mereka harus mengayuh sepedanya. Tetapi bukan berebut untuk cepat sampai ke finish, melainkan justru berlambat-lambat. Siapa yang paling lambat tiba di garis finish, dengan syarat kaki tidak boleh turun dari bawah sepeda, maka dialah yang menang. Jadi tentulah segala cara dikerahkan, terutama untuk menjaga keseimbangan agar kita tidak sampai jatuh dari sepeda sekaligus tidak terlalu cepat tiba di garis finish. Perlombaan ini juga seperti gambaran kehidupan manusia. Bahwa kita manusia berupaya semaksimal mungkin untuk menunda, untuk memperlambat tiba di garis finish. Itu sudah pasti. Perlombaan ini juga seperti gambaran kehidupan kita. Berbagai macam cara agar kita Kenapa ya? Ada yang berusaha hidup sehat, berolahraga, ada yang sudah tua, mukanya sudah keriput, kita beroperasi plastik. Ada yang rambutnya sudah putih, tetapi dicat jadi hitam, jadi kuning, jadi pirang, dan lain sebagainya. Supaya apa? Berharap bahwa tetap muda kelihatan. Buda tau tae' mo isinna, matua lumo, tetapi namelo pa natiro nene'na ampona, male umpasang isi. Pertanyaannya dan persoalannya, mudah-mudahan daya tergaraga isi buku sehat siap dipakai. Sungguh merupakan sebuah gambaran kehidupan yang tanpa harapan. Tetapi pada dasarnya semua akan sampai pada garis akhir, yaitu kepada garis kematian. Tak itu angin itu selain ini. Ternyata bukan gambaran seperti ini yang digambarkan oleh Alkitab. Kita bukan hanya sekedar untuk tiba di kematian. Kita melakukan begitu banyak hal dalam hidup ini, bukan sekedar untuk menunda kematian, memperlambat kematian, tetapi sebagai pengikut Kristus, hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan, kata Rasul Paulus. Kemarin saya katakan juga bahwa buda pa tu tolino, buda pa tu to Sarani tae' pa nayakini tonganni kumua iatu kasalamaran lanmo limanna. Terutama yang sudah lanjut usia. Mungkin masih menjadi pertanyaan, la salama' siaraka te ke sae petambana Puang? Salama' siamoraka te ke kutampe te lino? Tidak meyakini dengan sungguh, dengan yakin bahwa keselamatan itu sudah ada di dalam diri kita. Persoalannya, apakah kita memelihara anugerah keselamatan yang Tuhan sudah berikan kepada kita? Iamoto nakua Pak Budi, inang den ia attunna tasalai te lino. Iamoto napake pa'pudi nakua, ada'ikanni o Puang umbilangi mintu' alloki angki appa' penaa. Ajarlah kami menghitung hari-hari dunia dan kami beroleh hati yang bijaksana. Iamoto yang hadis dipikir. Sama lu merayakan ulang tahun. Tetapi yang nama tuh, kita kadang di kan sama. Matuang. Bayar ulang tahun itu mai, tapi tapi mau nalena bersyukur. Karena la ditandai tau kumua inang pada ri tonna tau la tuo mo, berarti ke ulang tahun tu bisa mendirikan di pira martaun la tuo na. Selain ini. Pa'pudi umpakilalaki nakua, ada'ikan umbilang-bilang mintu' alloki angki appa' penaa kinaa. Ia tu to mamboko'. Nakabe ampang tu to mampata. Mamboko' kami tengah-tengah. Bulan sama rombongan. Inna kunannung-nannungi tu jona kesepakatan ku sola te to balu. Luar biasa ia tu attu mangka napake. Luar biasa itu jona pengabdian mangka napapayang. Lan tanga-tangana keluarga. Dio lu passikolan. Lan te tondok sia lan te kombongan. Pempiran-piran mendadi majelis gereja. Kusanga iamo te la mendadi pa'pakatana sundun lako kita sola nasang, onno raka lako te mai anak to mate sia ampo kumua, nareken-reken tongan ia tu attu nabenni Puang Matua. Nampa' penaa kinaa umpogau'i tu mintu' apa melo napogau' tempon tuona, kusanga la mendadi misa' pa'tuladanan sia pangadaran lako kita sola nasang, ondok raka lako anak ampo. Ia tu to matua mate lan kapatonganan sia gangga ia tu tuona salama lan pate lino. Iamoto to matuangku sasiulu' sola nasang, la mengkilalaki kumua iake te katuoan lan te lino taolai, nakua to ma'pudi, susi bangriki to riu dio lu padang. Melo samelo-melona, apa makaruen malayu. Kusanga la mendadi pa'pakilala lako kita sola nasang kumua, la sakka' bangki' lan katuoanta untayan tu jona karampoanna Puang Matua, saba' tae' nadikapang-kapang tu kasaeanna lan katuoanta simisa'-misa'. Iate kita tuona pala tontong bangki' sande' lako Puang. Ennaupa na iate attu taola, attu nabengki' Puang Matua, ma'depiki nampa' penaa kinaa. Anta tontong misa' kada parannu sola nasang lan mintu' a'gan moi nalangki' kamasussan. La dipalele te tomatuanta lako Ulio. La tanai duka tangnga'i kumua iate ada' susi te mai den battuananna. Iate patiran sangka' la diangka' sola nasang, la taolai sola nasang sisola keluarga. Den battuananna lan katuoanta, moi raka nalammeki' kasaranian. Apa misa' tu la tatangnga' sola nasang kumua, iake kita lan ada' Toraya, iate mai ada' susi te mai, walaupun nasanga te mai to selean tondok kumua, karugian, pemborosan. Abe, sudah kita tatangnga' lan katuoanta kita Toraya. Jadi, papayanni tu jona tanda mamali'ta lako tomatuanta ba'tu rapu tallangta kumua, mangkaki' napetenei, napebolokki, napekapoi. Kusanga inang Alkitab duka tu dipokada dikua, kasiri'i tu indo'mu sia ambe'mu. Belanna inde mate dini umpapahinni kumua ia tu pa'kaboro'na Puang Matua lako te mai anak ampo. Napapayan tonganmo. Iamotu tasule ma'tangnga' kumua iate mai ada' susi mai tapogau', la tapogau' lan kamatakuran lako Puang. Diparandanganni lan sukaran alukna Puang Matua. Iamoto nenne' kupokada kukua, iake lan keadaan susite, da' dua tu kara-kara to lai, iamotu disanga aluk na ada'. Ianna lan pengakuan Gereja Toraja dikua iate mai to matemo, ia kita lan Gereja Toraja dikua dialuk. Battuananna apa? Kumua dipenggarontoi lan sukaran alukna Puang Matua lan kamatakuran lako Puang, na ia umbungkaranki' lalan, ia untunduiki', umbenki' kabattaran sia kakinaan painan melo, na ma'din te mai apa diangkaran melo. Ma'penduanna lako kita te tuonapa. Kumua iate mai apa tapogau' susite, rampoki' lan te inan iate, belanna sipopa'diki' misa' sola misa' ondorka lako anak ampona inde ambe' kaboro'. Sumbangan pemikiran, perhatian, dan tenaga kita, kita nyatakan untuk memberikan empati kita, bukan sekedar simpati, tetapi terlibat secara langsung di dalam duka yang sedang dialami oleh keluarga. Inde moto dini umpapayan ia tu jona penaa kinaa. Saba' buda-buda pa te patiran sangka' la diolai. Tantu lu jomai keluarga, la kita kombongan sia pa'tondokan, keluarga mintu' rapu, pambela mandappi. La tapasundun melo iate jona patiran sangka' iate. Dennopa nama'din selesai, dadi lan pangakuanta kumua belanna Puang tontong ussisolangki'. Amin.